Taava? Taava qanoq inassavat? Aamma tuunngilaq. Aatsaat aamma sumukartoruna. Ja, filteri allaanerusut aap tassunga. Ja. Tuuginnaavillugu. Toqqaannaavissamik. Aat, piareerpugut. Ja. En, to. Allez. Allez. Inuussuaq unnugu arfineq-pingasunut. Fjernsynikkarumaarpoq. Ai. Taamaattumik isiginnaarluarisi. Ja, inuussuaq aallartippoq. Taamaanniarli. Taamaanniarli. Ja, ullumikkut takusassaqarpugut. Kisianni takusassarput immikkuullarilaarpoq tassami. Immaqa taama oqarsinnaavugut. Ila. Ja. Tassa pissutigalugu. Unnugu. Weekendimi koncertissamaarpisi? Imaassinnaasorlia koncertertoqassamaartoq. Illit koncertissamaarpit? Naa, uangaanngitsoq. Illit? Ja, arfininngornikkut koncertissaanga. Suspektikkut tusarnaariarlugit. Kisianni qanormi taava ukua pilersaarusiortartut imaluunniit qanoq piareersartarpammita? Ila. Ja. Immaqa taanna takulaarsinnaavarput. Qaa. Christia, tassa Akisuanerit Festivali ingerlatilivipparsi, ullut pingasuinnanngorput. Ukiut 12-issaanni aaqqissuullusiu. Qanoq ippit? Pissangavunga aasiit. Ja. Tassa ukiut 12-ussaaraluarlutik tassa pissanganartuaannartarpoq. Sunartaana pissanganartartoq? Immaqa piareersarneq, kisianni aamma nipilersortussat tikissanersut. Sila apeqqutaajuaannartarami. Ja. Una festivali immaqa eqqarsaatigigaanni isaasalerlugu ullut marluinnaat ingerlagaluartoq. Kisianni tunuatungaani piareersarnerujussuarmik tassami tunuliaqutaqarpoq. Soorlu nipilersortussat eqqarsaatigissagutsigit taakkuninngaanniit qanoq bookerineq qanoq siusitsigisukku pisarpa? Tassa novembarimi aallartittarpugut. Festivali naaguni taava immaqa qaammat ataaseq ingerlanerani analyseriillutalu regnskab takusarparput, taava aappaagumut piareersarneq aallartereertarpoq. Aamma sponsorit tungaatigut kikkut ilaarusunnerpat aappaagu. Suleqatigiit kikkuussappat. Kisianni ja, tassa bookerineq novembarimi aallartereertarpoq. Taava marsimi naammassisarpoq bookerineq. Assa. Kontrakti ilanngullugit ila. Ja. Qaammatit tallimat. Ja. Assa. On and off. Ja. Ja. Taavami ukua soorlu nipilersoriaatsit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Tamakku tassami tusarnaariartussat tamaasa eqqorniarlugit qanoq nalilersuuteqartarpisi? Soorunami sapernartarpoq tamarmik ila, tamarmik nuannarineqarsinnaanngillat ila. Kisianni tassa assigiinngitsuutinniarsarisarparput. Assut, ja. Inuusuttunoortut. Utoqqasaanut tamanut. Ja, taava avataaninngaanniit aamma tikisitsisarpugut. Ja. Danmarkiminngaanneernerusarpoq. Ja. Suu. Unami appittassanik tikinngitsoortoqartoq misiginikuuisiuk? Ataasiaq misiginikuuarput. 14-imiigunarpoq. Ulf Larsip tikinngitsoornikuuvoq. Taamani napparsimalerami. Taava sukkaannaq Ole Christiansen, Aasianninngaanniit tikisinnikuuvoq. Iluatsilluaqaaq. Ee, qujanartumik nuussila ajornajorami. Ila. Taamaappoq. Assa ukiut 12-erpassuaruttortut tikinngitsoortut ikissimat. Taamaappoq. Tupinnaqaaq. Ja. Tikinngingajattarput kisianni tassa tikittarput. Torrak, qujanaq. Ullumi aamma tassa siulliit tikeriissapput Pukuukkormi. Okay. Ja, ja. Ungasinnerpaaminngaanneerami taava tikiaartinnikuuarput. Unnuup qulinngulernerani tikissapput. Ja. Ja. Taava tassa aamma nipilersortut ila bookernissaannaajunngillat kisianni aamma ineqarfissaat. Akissarsiat sorpassuupput tunuatungaani. Ja, tassa tamarmik ilaapput. Ja. Unami sumiiffigisartagarsi siornatigut nalunngilara Katuamiittarnikuuvusi maannakkut ukioqassissaajuna Inussivimmiilertusi. Aatsaat aappassaa. Siullermik Godthåbhalimiittarnikuuvoq. Taava Katuami nuunnikuuarput kisianni, ja, Katuaq qanoq festival angivallaalerami Katuamut. Taava siorna misilikkatsigit Inussivimmi iluaqaaq. Kisianni unammillernarluni. Aatsaavissuaq misilikkatsigu. Neriuppunga ukioq manna ajunnginnerussasoq. Siorna tallimanngorneq generalprøve Tupajaq isiginikuuvoq. Taava arfininngorneq assorsuaq ingerlalluarami ernumanarpallaanngilara ukioq manna. Ja. Sunami taavaana tassani pissutaasut tassami soorlu sumiiffigisartagaq toqqaminngaanniit nuunnermi. Suna allaanerussutaangaatsiartarpa? Tassami sulisut allaapput, taannartaa aamma ilikkagassaalaarpoq suleqatigiinneq taava crew holdisut atussavarput, teknik tungaatigut scene. Taava qujanartumik Inussivik nammineq baari, garderobe, Inussivilu ila akisussaaffigivaa. Ja. Uagut taava teknik tungaatigut, backstage tamakku. Ja. Nipilersortartut tungaatigut. Taava immaqa aamma soorlu nipit tungaatigut akustikki allarujussuarmut. Assut allaaqaaq, ja. Ila iluarinerivaa ila tassami. Inuit tamarmik allaasarami. Kisianni, ja, kakkatsikkaluttuinnarput. Teknikeri, taanna malunnaqaaq. Ja, torrak. Ukioq manna aamma tassami festival, Danmark Festivalimi nipilerisarnikoq maaniikkami. Qujanartumik maanimiunngornikuugami. Taanna kalaallillu peqatigalugit nipilerissapput. Pissanganartoq. Unami sceneliorneq qanoq ingerlasarpa? Uanga taanna ilaaffigivallaarneq ajorpara, tassani Inussivimmi sulisut taanna ingerlattarpaat kisianni sukkasoorujussuusarput. Ja, immaqa, naluara immaqa, assikki immaqa 4 tiimissavaa. Ja. Taava ila inussiverujussuuvoq, inerujorujussuaq. Tassunga tulluartunik nipilersuutinik qanoq, tassami nipilersuuteqqaarsaatigalugu qanoq aaqqiisarpisi? Tassami tipperujussuaqartarput, akisuavallaannginniassagami. Uffa massa akisuanerit festivaliassaq. Kisianni ja, tassa iluaqutaasarpoq. Taamaattumik aamma tiimerpassuit nipilerisarput. Nipi ajunnginnerpaaq ujartorlugu. Ja. Suu. Tassa taanna tikikkusullugu. Nipilerinerit. Qanoq sivisutigisoq piffissaatortarpit? Ulloq naangajattarpoq. Ja. Sisamanngorpat unnuk aallarterissapput nipilerillutik. Nipilersortussat peqatigalugit. Ja. Taava. Ja. Ja, ja. Taava massakkut Inussivimmiittalerpusimi ukiumut peqataasut qassit missaanniittarpat? Siorna qassiippat 3500 tungaanut. Meeqqat ilanngullit. Aamma imigassartaqanngitsumik aaqqissuisaratta. Ukioq manna amerlanerpasilerput. Ja. Tassa nuannarineqaqaaq festivali qujanartumik. Aamma takuara ukioq manna isertunut eqqugassat guitarit marluusut. Ja. Qanormita taanna oqaluttuassartaqarpa? Tassa Yamahaminngaanniit sponsoreertikkatta ukioq manna taava nunatsinni guitari akigilluarnerpaaq, FST aamma atilik. Tassa guitari iluatungaani effektilik. Forstærkereqareersoq. Taanna eqqugassaavoq tallimanngornermi. Taava arfininngornermi rockinerulaartussaagami programmi elektriskimik guitarimik eqqugassaqarpoq. Ja, ja. Ibaneziminngaanniit. Torrak. Makitsissaaq immaqa unnuaq qeqqanut. Aa, pissanganaq. Ja. Eqquerusun. Taava ukioq manna line-uppersi eqqarsaatigalugu. Qanoq qilanaartuusivisinnaavit? Tassa tamarmik qilanaarfigivakka allaanermik aamma. Qarsoq ammaasissapput tallimanngorpat. Taakku tassa nuannarineqartuaannarami. Taavalu aamma qanoq festimut tulluarlutik. Taava ammaasigunik tulluartinnerunikuuvoq. Ii. Unnuk taanna aamma kikkumma HIJ ataasiaannaq ilaanikuuvoq. Qassimi immaqa assut ukiut qulit qaangiupput. Taamani torrallaagami taava ukioq manna ilaatipparput kiisami. Taava Enok Poulsen. Ja. Ja, qanoq oqassuunga. Taanna assut rockiigami liverlugu. Nuuteeqqaninngaanniit allaanerujussuusarpoq liverlugu. Rock and rollersuarpoq. Ja. Taanna. Ja. Nuannarineqartuaannarpoq aamma taanna. Suu. Tassa, ja. Taava alianaatsuaq aamma naneruakkut nuannaarutigeqaara ilaasinnaagami. Uggornaraluaqisoq Uulari ippassaani nalunaarutigaa ilaasinnaanngitsoq. Kisianni qujanartumik uninnanngillat. Ja. Taakku alianaatissaqaat. Suu. Taanna. Tassa, ja. Programmi, ja, immaqa utoqqasaanoorneq pasilaarpoq tallimanngornermi. Taava arfininngornermi immaqa inuusunnerusoq isaasapput. Ja. Ilimanaq. Disko Bay Bluesikka aallartikkumaarput. Tassa taakku aamma qarsutut festimik tulluarlutik, ila taamaattumik aamma siulliutinnikuuarput. Festivalip ingerlaannaq aallartinniassaaq. Ja. Unnuk taanna aamma Danmarkiminngaanniit tikisitarput tusarnaartitsissapput Suspekt. Aatsaavissuaq ilaatipparput. Naluara qassimi Nuummi, tassa tusarnaartitsinikuupput Nuummi. Taamani kisianni tusaamasaarujussuaanngillat massakkut assut Danmarkimi tassa topnavniupput. Festivalimi headlineriisarput. Grøn Koncertimi aamma. Pissangageqaakka taakku naalannginnermi. Neriuppunga Inussivik aserissanngitsoq. Ja. Naa, ajornavianngilaq. Pukuun, taakku pissangageqaakka marloriarluta tusarnaarnikuuakka liverlugit. Assut proffiugami. Ja. Taavalu sakkortuullutik. Immaqa nunatsinni sakkortunerpaaput taamatut oqarsinnaagaanni. Taakku pissangageqaakka. Taava Finni siorna ilaagaluartoq. Ukioq manna aamma tassa ilaateqqilerparput. Torrappallaarami. Ja. Siorna torrallaarujussuarami. Taava aamma inuit arlallit aperigami ilaaqissinnaanersoq taava. Isumaqataagatta. Ja. Torrattorujussuugami, scenemiillaqqinneq atorluarlugu tassa bookeqqinnikuuarput. Ja. Torrak pissanganaq. Assut. Qilanaarnarsuataarpoq. Ja. Assorujuk. Kisianni. Aap. Ima, imigassartaqanngitsumik aamma aaqqissuilerpugut. Tassani Rikka nipilersoqatinilu qaqiumaarpoq. Taava aamma saniatigut Anta-Tian DJ-tut tusarnaartitsissaaq. Torrak. Ilaqutariinnut. Ja, ja, taamalu. Akeqanngilaq iserneq. Torrak. Iluatsilluarniarisiuk. Qujan. Aamma friiallalaariarlusi immaqa aallarteqqilivippusi. Freernavianngilaq. Aa. Bookerineri aallarteqqiliuk. Aa, tassa, ja, ja, tassa una iluatsillualaariarlugu. Ja, torrak. Iluatsilluarniarisiuk. Qujanaq, takussuugut. Ja. Takuliuk. Ka. Okay, sunaaffa. Ja. Kisianni torrak pissanganaq. Ukiut ataasinngaassaaq piareersartarsimasut. Taava qaammatit taakku aamma qanormaa, nipilersortussanik aamma ujartuerujortarlutik. Tulluarsartarlugit taamatut. Kikkunnut tamanut tulluarniassammat. Soorlu immaqa inuusuttunut inersimasunullu eqqarsaatigalugit. Tamanut tulluarsinnaasut taavalu imatut ilaqutariinnut aamma soorunalimi tulluarsartarsimagaat, ilaatigut allat aamma akeqanngitsumik isiginnaarneqarsinnaasarlutik. Torrassuaq. Ilumut. Tassa arfininngorpat isiginnaagassat, ima tusarnaagassat. Taakku piareersarneqarsimasut imaallaat taakku tusalaarpagut. Aamma ila eqqarsaatigut tassami koncerteraanni eqqarsaatiginarpallaarneq ajorami qanormita suliaava imaluunniit. Soorlu unnuk taanna tusarnaariarutta tassa tusarnaariarpugut. Tassami. Soorlu eqqarsaatigivallaarnagu qanoq suliaatiginersoq. Una torrageqqikkiga tassami ilaqutariinnut ila tamanut ammatikkusukkaat. Taava ilaqutariinnut akeqanngitsumik aggertoqarsinnaasoq. Taanna soorunami aamma Nuummiikkaanni taanna ammavoq. Taava meerarpassuaq nassarlugu taakkuarusukkussuuvoq. Ja. Immaqa uanga jornguusaaraasannguakka nassarlugit taakkuassaaq. Meeqqaqaagitsi! Qimuttuitsungalluta. Taava imatut. Tunuleriaalluta. Aa, kisianni nuanneruna. Qujanaqaaq taamatut pilersitsisoqartartoq, koncertertoqarsinnaalluni. Ila. Ja. Ja. Tassa. Ja. Immaqa aappaa takulaariarutigu aamma. Ila. Ja, ja, Inussivik innukkiartuaaq. Piareersartartorpassuit. Nå, kisianni una piareersartut ilaat. Naammattooriasaarakku. Maani pitunerpaani piareersartoq. Hej Malik. Hej. Sorujoor. Sukkateerujoortunga. Ippassaanikkunni saaffigineqarama sukkaterisuusinnaasut. Aatsaat siullerpaamik misilissuunga maani Qanoq piareersagassaatigisaramik trommit atornissaannut? Amerlanerpaat malugisarpakka sukkaterneqarpallaartoq kisianni sukkatigissaasarput illuatungaa taama. Tamaavisa uku sukkatissuakka. Amersanimmi taama taarsersuivit? Sulinngaanniit uku apeqqutaat qanoq innersut. Lille trommerlu sukkatertussaavakka aappaa backup. Ja. Ja. Nå, sukkaterilluarina? Aa, qujanaq. Yes. Nå. Nå, Angaju, illit aqqanilissaannik saqqummiisuulerputit akisuanerni. Siullerpaamik maani saqqummiisooqqaaravit imaluunniit akisuanerni festivalimi 2009-mi. Qanoq eqqaamaviuk? Eqqaamasartorujussuuvunga assigiinngitsunik, siullerpaajugami aamma. Taamanikkut allatorujussuaq piareersarnikuuvunga. Taavalu piffissap ingerlanerani ilikkakka amerlaqaat. Taamanikkut piffissarujorujussuaq atortarpara piareersarlunga immaqa minutsimiit minutsimut qanorlu showeqarnissara eqqarsaatigalugu. Ullumikkut allatorujussuaq piareersartarpunga. Suut piareersagassaangamik? Tassa assigiinngitsut piareersimanissaq, oqaatigisassat kikkut aningaasaliisuunersut pingaarnertullu aamma inersuarmi sumiissaagut, Qeqertarsuup Hallimiittarnikuuvugut, Katuamiittarnikuuvugut massakkullu Inussivimmiittarluta. Ilisimasassat assigiinngitsorpassuupput immaqa scenemi qaavani aamma oqaatigineq ajukkakka. Soorlu sillimaniarnermut tunngasut pilartoqalissagaluarpat inuppassuit qanoq oqarfigissavakka, sukkuussappat, perusuersartarfiit allallu sumineqarpassuit piareersaataasarput. Soorunalimi aamma nammineerlunga aliikkusersuinissakka tulluussartarpakka, kikkunuku appisimaarniartut. Taavalu inuit takkuttussat kikkut kannersinnaappata qanorlu aliikkusersorukkit amerlanerit eqqussavakka. Aja. Taava oqarputit ilaa maannakkut allaanerukannertoq, piareersartarnerit qanoq? Tassa oqaannaraanni ilaa ukiut aqqanilissaa, ima, aqqanilissaa peqataalerpunga, ukiut 13 ingerlaneranni. Kaasarfimmioripajaalerpara Akisuanerit Festivali. Taamaalillutillu ukua aaqqissuisut fast teamik oqaluttuusartutut ilisarititsisartutut atugarilernikuuaannga. Piareersarneq allanngornikuuvoq, tassa immaqa unaaneruvoq inuttut uanga piareeqqanissara, naluna ilikkarnikuuara qanoq nukippassuarnik atuinartigisarnersoq. Taavalu qasoqqarujussuartarnerit pigisarnikuuakka. Massakkut imminut immaqa mianersuunnerulluni. Taavalu immaqa makkua sulisussat piareersartut qanimut suleqatigisassat oqaloqatigilaarlugit ukioq manna suna nutaajuva. Allatigullu piareersarnerit immaqa taakkua utoqqasaaqqusinnerulaartut. Taava ilaa oqarputit Qeqertarsuup Hallimiittarnikuuvusi, Katuami, taava massakkut Inussivimmi. Piffissat assigiinngitsut taakku qanoq assigiinngillat? Manna anginerujussuuvoq ammanerujussuullunilu, torraquteqarpoq assigiinngitsorpassuartigut. Kisianni aamma timersortarfiusut takuneqarsinnaavoq, malugineqarsinnaavoq. Katuami una maqaasinartarput, maqaasinartutuaripajaarpaa tassa immaqa backstageit. Ukua nipilersortartut aliikkusersuisussallu Tuborg Bigikkullu isersimaffigisinnaasaat tarrarsuussuaqarluni kisimiiffeqalaarsinnaaneq, aliikkusersuinnginnermik aamma pisariaqartartoq, aliikkusersuisartorpassuit nalunngilaat. Immaqalumi aamma aliikkusersueqqammernermi mattutilaarsinnaaneq aamma. Inupparujussuit tiguarneqartut nuannersorujussuarmik utersaarfigineqartarami, taava ilaanni timiminngaanniit aniasinnissaa imaluunniit iperalaarnissaa pisariaqartarami. Tamanna maqaasinalaartarpoq, kisianni maani inuppassuit amerlasoorpassuit katersuussinnaammata ingasannerpaasaq maani Inussivimmi nuannanneq. Ja, tassa Christian oqarpoq siorna 3400-usorakka tusarnaariarsimasut ullut marluk ingerlaneranni. Qanoq ippa tassani sceneminngaanniit inupparujorujussuit isigillugit? Nuannersorujorujussuuvoq, misigeqqaarakku puiunngisaannarpara oqaasissaarutigillugu oqaasissaaruppunga. Piareersaatikka tamarmik tammarlutik. Taava nilliaannaleraangata tassa nuannersisarpoq. Malunnartarpoq inuit aamma tassa kissatsereersimasut tusarnaariat. Taava tassa qilanaarpunga ukioq manna, tusaamakannaleraakka aamma amerlanerit, siornamiit amerlanerit takkutissasut. Taamaattumik piareeqqasorujussuuvunga, aamma piareersaateqarpunga Qanortoruna nilliasaartitsigit. Angutit arnallu ima ataatsikkut arlaatigulluunniit malugitilaarlugit aamma isiginnaarianut tusarnaarianut qanoq amerlatiginersugut. Qulaaniit takusinnaallugit ila tupinnartarnermut. Qanorlimi. Nå, taamaappat ila nipilersortartorpassuarnik naapitaqarnikuusimassuutit. Arlaatigut puiunaatsorsinikuuit? Tassa Aquakkut maaniinnikuupput 2000 qangaanerpoq. Immaqa 15-imi 16-imiluunniit. Taamanikkut tassa meeraagallarama Aquak aamma soorunami meeraqatikkalu nuannarisorujussuunikuuagut. René Diff naapinnikuuarput taavalu akisuanerinnginneranni aamma qanoq, unnussiuaqatigalugu puiunaatsorujussuupput aamma tupinnartarmut ukua soorlu nunatsinneersuunngitsut allat Qallunaat Nunaanninngaanniikkajupput uku anginerit. Tikeraaraangamik inooriaaseq allaanerusoq, misigisaq allaanerusoq, sullinneqartarnerata aamma piumasaqaataa allaanerusarmata tamakkua pissarsiaqarnartaqaat. Tassa. Qanorlimi. Nå, Angajoq piareersarluarniarna. Qujanarujussuaq. Nå, Christian aqaguaguinnanngorpoq. Sumut killippisi? Tassa aatsaat ullaaq aallartivippugut maani Inussivimmi. Sulisut aamma makkorpassuit, qullilerisut, nipilerisut. Taava aajuku aamma Usisaakkormiut ulapippasipput. Ja, ulapeqaat. Tikittussammi massakkumut qanoq ippat? Ippassaq pukuuk tikinngitsoorput. Ualimi aatsaat tikilerput. Kisianni qujanartumik sila ajorpasinngilaq. Ja, ja. Taava tassa massakkut Inussivimmut suliartorputit. Suut malittarissuigit? Amerlaqaat, sumut killinnersugut, tassa akunneri tamaasa maanngartarumaarpunga, statusiliortarama. Kinguaattoorneq nuannarineq ajorikku. Uanga stresserusunnginnama. Taava ullormut suut piareersarnersut pilersaarutaareertarpat? Tassa neriuppugut unnugu tamaavisa piareersasut. Scene sukkasuumik piareerpasippoq. Taamaattumik ilimagaara unnugu nipiliutit nippariissasut. Unaana apeqqutilaarusullugu scenep sumiiffia qanoq aalajangerneqartarpa? Tassa allangorsinnaannginnami sumiiffia. Pissutigalugu pikkuup stativit fastiugami, fastimik nivinngarnikuugami qullinut stativit. Taamaattumik tassa, ja, allatut ajornaqaaq tassaniittariaqarpoq. Ja. Tassa apeqqutilaassamaarlugu nipilerisumut arlaatigut imaat sunniuteqartarnersoq. Tassa soorunami sunniuteqarsinnaavoq kisianni arlaleriarluni tassaniinnikuugami tippilersuillutik iluaqutigisannik aaqqissuissapput. Ja, ja. Nå, sulilluarniarna. Qujanaq, illillu. Ii, pissanganaq, qilanaarnaq. Nå, Ailarti ujalaariarlugu. Nå, Ailarti illit tassa qullilerisuulerputit, massakkut suut piareersarpigit? Massakkut piareersarpakka qulliit atortussakka, tamarmik tigoriarlugit ikkussornissaannut piareersarlugu. Taamaattumik festivalimut qulliit qanoq ittut arlaatigut atornissaat piareersarneqartarpa? Tassami uani pingaaruteqartorujussuuvoq qulliit atorniaraanni nalunngittariaqarpoq sunaanersut. Taava tassami ajornannginnerusarami suna tamarmi nalunngikkaanni qanoq ikkussussanersut imaluunniit qanoq kinngorneqarsinnaappat. Suut taava illit piareersaatigisarpigit imatut suliartunnginninni? Pingaartumik nipilersortut, appisimaartussat nipilersuutit sanaarinikuusaat tusarnaarluaqqissaartarpakka. Soorunami alanngaarnissaata tungaanut sungiusariartarpakka. Qanoq malunnaateqartarami taakkua nipilersortut nipilersugaat nalunngikkaanni? Nalugaanni uanga qanoq iliussanerlunga makkua detaljit assersuutigalugu blinderit soorlu inunnoortut ikeriataarnissaat imaluunniit qulliit qanoq aalassappat qaqugu sukannersumik appisimaassappat soorlu tuku, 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 tamakkua. Nalunngikkukku taava uannut tassami. Aamma isiginnaartunut aamma ajornanngitsuararsuarmik paasineqarsinnaammat, malinnaaffigineqarsinnaalluni takti, taanna tempo atornissaa. Taava tassa ikkussuinerinnaanngilaq, qullernik ikitsinerinnaanngilaq. Soorlu assersuutigalugu massakkut ikkussuerujoorninni høretelefoneqarlunga tusarnaarsinnaavunga, nipilersortussat taakkua tusarnaaqattaarujoorlugit, utikajaarlugit. Illit taava qullilerisarninni nipilersoriaaseq suna nuannarinerpaasarpiuk? Qullilerisarninni metal. Taanna, ja. Taanna sukanganerpaarpaajugami pikkunarnerpaarpaallunilu detaljeqarnerusarami. Ja. Ajunaartik piareersarluarniarna. Qujanarsuaq. Ka, torrak. Imak. Taava. Qullit. Oj. Oj. Eqqarsaatigileriga angerlarsimaffimmi aamma qullilerisoqarsinnaasuuppat? Qanoq soorlu? Soorlu imaattoq. Taava angerlarsimaffik imaappajaartillugu. Atissausaruna qalipaat ukuunngikkaluaq kisianni soorlu. Nammineq angerlarsimaffimmi tulluartunik qullit ikkussorlugit. Aa, kialaartumik. Ii. Aammami taakku LED aamma atorluarneqartartorujussuupput. Aa, ii. Taava sakkortusisillugu, qalipaat allanngulaarlugu. Ii. Ii, aamma taakku mobiilikkut atorneqartartut tassami. Mobiili atorlugu appi. Soorlu ikissinnaallugu, qamissinnaallugu. Uanga qanorluunniit taama ungasitsigigaluaraat. Misigivunga kikkut tamarmik massakkut peqartut. Taakkua eqqaariarakkit LED. Ila, immaqa aamma taakkutaaginnaraat. Immaqa taava illit, atorsilaariarlu. Taava illit angerlarsimallutit qullilererujoorlutit. Ila. Kisianni aamma, ja, nipilersortussarpassuit. Sunaaffa aamma trommi sukaterisut, tromminut, tumerparpaanut sukaterisoqartartut immikkut taakku aamma isumagisassaasarput. Uangaluunniit eqqarsaatigineq ajorpakka. Taamaallaat soorlu guitarinoqartigit taakku takusarakkit ilaa. Kisianni uku tumerparpaat sukaterlugit. Wow. Sunaaffa. Ja, uanga taava aatsaat iluamik paasivara. Taavalu Angaju Lennert. Ja. Ukiut aqqanillit sunaaffa. Soorlu takusarparput assigiinngitsunik taamatut akisuanerini. Imaluunniit assigiinngitsutigut nipilersortoqassamaartillugu taamatut saqqummiisuusartoq nikorfalluni taamatut. Taava sunaaffa ukiut aqqanillit taamatut sulereersimasoq. Suliaqartareersimasoq. Ja, aamma taanna ila soorlu aallaqqaammut misilikkaanni soorlu pissanganerujussuaq, imaluunniit soorlu piareersarnerujussuaq. Taava tassa suliariinnavileraanni soorlu nalunaariartorlugu qanoq iliornissaq. Qanoq takorloorsinnaanerulerlugu. Ja. Imaallaat aamma uagut paasivarput assersuutigiinnarlugu taamatut pajaartoq sulissagaluarutta. Imaluunniit inuussuarmi arlaatigut, arlaatigulluunniit, kikkulluunniit taamatut suliaqarusussappata. Taava eqqaamaannassavarput tassa aallaqqaammut taamaannarsinnaasarpoq kisianni aamma peqataasutut misigititsinissaa imaluunniit nammineq tunnganissaq taanna sungiukkaanni aamma soorunalimi paasinarpoq nalunannginneruleraluttuinnartoq. Ii. Sunami, immaqa aamma suna tamarmi. Ila. Tullianimit suna. Aa. Sunamit suliaralugu. Illimmi taanna assut torrakkama uanga torragivikkakku, suu. Taanna qanormaa ateqarpa? Filmfestivalimi. Nå, ja. Taanna. Apersuisaqattaartut. Ja. Ja. Uanga nuannarivikkakku. Soorlu tamakkua. Ja. Ja. Aallaqqaammut piareersarujussuarnerit. Taava soorlu misilittaaneq. Soorlu pikkorissiartuaaq. Ila. Tassa inuuneq taamaappoq oqarluaannaraanni. Suu. Ja. Nå. Tassa inuussuaq tamaanga killeqaleriikkaluarpoq. Ila. Nuann' pissarsiaqarnaq. Ja. Neriuppunga aamma ilissi arlaatigut pissarsiaqartusi, imaluunniit qilanaarlusilu koncertissagussi, koncertissagussi, koncerterluarussi. Sianigigisi, soorlu paaralusi. Aa, kueraanasi. Taava. Nå, ajunngilaq, uagut taanna akissusaaffiginngikkallarparput, kisianni nuannisarisa weekendilu una takkuttussaq nuannisarfigilluarisigut, taavalu unnuk manna naalluarisigut. Godnat. Bye. Bye.